Ha, baadu sana menggantung cerita kita minggu lalu. Tunggulah di minggu nangkawesua yang akan kita buka balik cerita baru ya. Dengan bukalah YouTube Sinar Padang Official. Allah membalik baju onang katoko malang membalik baju dapet lah nyoragi larang jauh ramo larang amo dapet lah nyoragi larang jauh orang molara onan tadi lakasen olah nomor lah satu kini lah kamasue oka nomor lah dua sama samun larang jauh disembah lah jangan
Pabanyak sabana gadiran tiba itu kata badani Abiari sarito abiari nyoba ganti pakan tinggal nupi gadiranti dua jomande badaninyo Odisinan dibilang malin sultan nasapan bertambah bare padodo Oh lumai Bertambahnya bare padodo lurisinan kalau kau dipandang maalun saja inyo sekutiko iyo laranyo asitu masakutiko maalun gae apuang-apuang Bakato gae apuang-apuang kabake bujang jilatang dangala diang bujang jilatang ado parenta yuang cie lai yang bau kudo na balang iko nyo tali nyo nam panjang ang bau kudo balang ko sarato tali nan panjang Japui lamandenyo gadiranti nang kakak dari badanang kotak jonamunyo kamang akuang buet tiang gantuangan nang gantuang ang pancuang sajo ba itu kato badaninyo Mandanga kato rupo itu tumpainyo bujang jilatang nyo takui kagae apuang-apuang la nyo cali la cuit tangannya kok sempat awak memerintah kok sempat awak membantah kok sempat awak melawan nyo ado cambui barapi beko nyo bae jo cambui nyo Beko nyo bae wajo cambui nyo marasai badan diri awak ba itu bana katoi nyo ndak guno dietong lamo maalun ninyo bujang jilatang kalau inyo bujang jilatang urang cana pieri nagari singkaha urang kana monyo asa tubuhnyo leka sanang biala urang nak marasai Ndak bapilih adik dojo dusana asal sanang pak badaninyo dia na lain nak marasai tuan Barangke inyo bujang jilatang satu barangke jo kudo balang membao tali bugi cie di sinan kalau kita bilang sadang dia te kudo balang nyola cuy si kudo balang manduo kata pala nonyo iku taga kapalo taga sabantu sarai di antaan ba itu kudo balang tadi kudo pacu nang kana monyo Kudo pacu nang kana monyo maalun sajo badaninyo kalau inyo bujang jilatang dak lamo sesudah itu dek lamo bakal lamo antibo di rumah mande gadiranti satu tibo di laman rumah Yo kudo tekabe ditampeknyo nampak di kakak badaninyo manso adiknyo nalatibo nampak sekali di gadiranti takui badan indak tabado Yo naik sekali bujang jilatang dak ado membacu assalamualaikum nyo ambil tangan mande gadiranti satu nyo ambil tangan sekutiko tangan nyo kabe sawakatu itu
Nyo kabe tangan gadiranti nyo elo yo jo kudo nyo elo ba de sepano kampung nyo bao jo kudo balang mamaki maki ma ola mande gadi laranti Mama kie mande gadiranti mama kie meminta tolong kudo balari tarwejo menjalan-jalan katorang nagari yogi lo bujang jilatang kakak kontanyo nanyo elo indah bau tak jo babana dek takui kagae apuang apuang takui kagae apuang biarlah kakaknya taniayo sarato jo laki kakak sabantalai kamanakan nyo pulo gilo bana bujang jilatang ba itu katorang nagari mangece urang datalo kok kamalawan kajang jilatang ini orang bagak lah dalam kampung di balakang ini orang kareju yola gae lapung nyo ado pakai cambui api kareyo bagak puneyo adolo menyimpan cambui api mangko nambahnya ketakutan Tuhan mangko nambahnya ketakutan ba itu bana badaninyo indak to bilang lamu ndak paralu dietong lamu pane dek lamo kudo lari sampai tempe gae apuang setelah tiba tempe gae apuang oh nampak dek inyo suaminyo nampak dia ya gadiranti Tuhan oh kelihatannya di badaninyo mangkonyo sampai kelihatan walau matonyo ndak menampak tadanga suara bininyo di suaronyo ndak kalupo seto tadanga suara bininyo mengecek badan dirinyo nde dia kandung mande gadiranti karena asap jo dia badan dia coy itu bana katoinyo iyo matuan karena asap iyo nyo ambo karena asap itu kato badaninyo mandanga kato mande gadiranti onde dia kandung nanga bana dia mati dia awak baduo bulie nak sanangnya jangan jilatang nana jangan disaran Tuhan Nana janyo disaran ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu onde tuan dengan bana
Kok mati awak nambah dua, namu ndak namu anak nyuambil juo. Kok dapet kandak badan nambo, meminta kabakek tuan palapela bajodonyo jo badan tumanyo tuma peneka tunyo nan tadi. Hoi hoi nyo juga apuang-apuang biala nikah badan gadiranti pado marasai badan awak tuan. Pado marasai tuan badan awak mandang kato bantu itu kalau niat di hati awak biar mati ndak ada ulu mangko anak nikah joinyo ba itu kato badan inyo yola ya gadiranti tadanga juo de jang jilatang seto tadanga di buyon jilatang tiang gantungan lanyo buek danga di mande gadiranti kondak namu manimo gae apung-apung iyo kajadi siminantu kalian bau kun gantung tuan. Kalian bau kun gantung kedua-duanya bau kun gantung di buek tiang gantungan ba itu kato badan jang jilatang mandanga kato rupo itu menjawe ayah gadiranti danga diang bujang jilatang ang buek sajo latiang gantungan nambo indak kekesuko kalau nyo anak badan nambo nambah namo piek gadiranti kanika juga apung-apung mati dahulu kami baduo mangkonyo kami dapat izin mangko kanikanyo gadiranti yo juga apung-apung ba itu kato badani inyo tuan. Oba itu kato badanenyo mandanga kato rupo itu batambah panenyo badan bujang jilatang kurang aja yuang kurang mengarati ndaang danga kato ambo nyo ambil sekali otan alui nyo cambui kudua jotan balapie kudua kaneotan mamaki nyo kesakitan. Nampak juo di mande gadiranti cuy ko asap suami awak biarlah mati kaduonyo ba itu kato olah badan lainyo Oba itu kato badannya biarlah mati kadua. Onaninya nak sekolah nampak suaminya bantu itu danga diang bujang jilatang ang bunuh kami keduanya mangko kanika gadiranti yung mangko kanika gadiranti ba itu bana kato inyo mandanga kato co itu ndak guno to bilang lamo bana ndak para luto etong lamo di sinan kalau lako dipandang indak dibilang do lamo bana indak guno dietong lamo di sinan kalau lah dipandangi.
alun ninyo nambadu sadang nyokanay asap ju tiang gantungan tumala babue dibari izin nyo bapikir lah seminggu kini diagi izin 2 minggu bakato gae apung jan diagi 2 minggu agi izin sabulan kini agi izin sabulan nyo bapikir kok tiba waktu sabulan kok sempat indak jo mengaku namu di sini naik tiang gantungan sama laki hari sabulan agi badannya makan lama agi badannya minum jona lama jangan di pajamuan juo di papanean lataan dalam penjaro basi ba itu kato badan nyo ado penjaro basi tuan kaki bantai tangan diantai nyota letak di panjaro basi diagi makan lama-lama dapet badannya cie tampe ndak boleh do dibailai sama laki hari sabulan dia izin bapikir kok lah cukui hari sabulan kok ndak juo mengaku namu di sini nanganya pak olati yang gantungan sadang telatanya di tawanan basi balai rajo kaulu balai di dalam lawi to tinggalnya di sinan dolurang di pagaruyung nang kaki to japui adik badani Tompak di badan cantik mani awak nan sadang lalok bana petang kami malam Jumat inyo tekalor mimpi tiba oh alam mimpi cantik mani rasanya patah tonggak tua patah ndak dapet disambung lain lah robo rumah nang gadang olah robonyo rumah nang gadang mimpi sampai nyo tersinta tekana pulo tekana kana di mimpi alako mimpi badan ambo ndak nanti inge kakaknya di daerah garabak datang ndak tekana seketik juo jawapan sultan muda di kandung dengan dicantik mani na mimpi jangan diambil pusing na mimpi permainan lalu baik tu bana kato inyo mandanga kato bantu itu lalalo inyo babang ngaliat tuan kamu mulai nyoba lalu satu nyoba kabagole malenggo pak tonggak rumah kesadonyo satu malenggo tonggak tuo tekajui orang ate rumah kalua pandai kasembah
Iyolah anak cantik mani anak dari Sultan Mudone mande dan akan bana kiasan napo iko namonyo salarwi salamon angko indak mancubo bantu iko kiasan tiboco iko nan datang ke rumah angko malengo tonggak tuo rumah mandayu rumah kasadonyo bantu kagampo dipandangi coy itu kato pandeka sembah ponan salah padoawa mande oh aponan salahnya apa doa mandanga kato bantu itu di sinan bakato badan mande onde nak kanduang pendeka sembah menurut sejarah dahulunya kalau pipata dari mande dari nini turun ke mande dari mande turun lo ke bake ambo danga diang pendeka sembah kok Melayu tonggak nantuo malenggo rumah kasadonyo mansonyo ado keluarga ditimpo musibah manso ado musibah bare tapi musibah ako nang katibo nanawa na tahu-tahu itu sejarah yang dahulunya kalau nani badan mande liau turang santiang nak dipagaru yang urang jaori bijaksana tahu diangge kemangalat yang tahu diunak kemanyangkui tahu digeriang dengan gendang tahu dikie keto sampai urang sagan kabake liau coy itu nini badan gae bisa kamaka bali ari coy itu ni badan gae na Oco itu nini nak badan gae agak saja di nini dahulunya kata orang liau lah mati tapi mengirap nak tentu arah kubunya saja nanti boba itu kata badan mandi tuku buana nan di belakang rumah nan talata si batu meja itu tuku buan ini mande tapi orang nyonda ado baku businan batu mejan sajo talata na batu mejan saja talata itu sejarah nak dahulunya di sinan kalau kau dilihat naninyo bana mo tu masa kutiko namba namo pandeka sembako inyo pandeka sembako lainyo awa mandeka balago nambo nak kamangeliang ko lainyo awa kabacaka nambo nak kamahila di ma tampe nyo ambo namu di ma lokasi ambo ajan jo sia sajo ambo namu baik itu kato pendeka sembah kato sampai mande manjawe opiek cantik mani onde nak kandung pendeka sembah jangan kecek tak dorong orang duya banyak nak karamat na randu ya banyaknya anak karamat baik itu kato badaninyo mandanga kato cuy tua jawapan pendeka sembah kalau jo badan diri ambo indak karamat awak ambo cubo dulu boleh nak jalembo kau boleh nak tahu baik itu kato badaninyo mandanga kato bantu itu lagala ayah badaninyo Tuhan lagala ayah badaninyo jawapan badan ayah nak kandung pendeka sembah jangan buyung tak dorong banyak basabah pado maju biar basabah sama nangkok maju kalah gunonyo membuat malu dalam kampung baik itu kata badan ayah lejale tinggal dalam kampung nan diurang jangan diambil nan diawak jangan diagian bajalan netral sajo bajalan lurui banas sajo jangan dibuat na
ola masalah Ojan dibuat masalah baik tu kato badana Omandang kato rupo itu ndak guna to bilang lama ndak perlu dihitung lama bana agak saja di badan inyo maalun badannya tadi kalau inyo tu pendek sembah indak mandang kata orang kok baga inyo nang baga kok kare inyo nang kare ba itu anak sultan muda ba itu nyo anak sultan muda ndak tahu takui di manusia salah sakete main tangan ba itu kalau badaninyo yo sadang coy itu nyo to tinggan mande dengan bapak sarato inyo pendeka sembah balai rojo kaulu balai di dalam lawi tinggan di sinan dulu na lain pulau kita sabui otot tinggan inyo pendeka sembah to japui orang di daerah garaba data iyo lamande gadiranti duo jo bapak badan inyo sadang manggano di tarali basi tuan oh makan lama nyala diagi kok minum na lama-lama kok makan na lama-lama pakan nasi agak memilih waktu berfikir sebulan penuh kok sempat mengaku indak namu awak naik tiang gantungan ba itu bana badan inyo di sinan kalau kok dipandang tumpak di mande gadiranti duo jo bapak badan inyo la swapakat inyo baduo bayo di dalam tahanan dialah dia naik tiang gantungan biar mati awak baduo asajan gak diranti lape kagae apuang dia Hokok lah mati awak baduo indak mencalik badan awak badan dak ibu calik anak awak ndak sadie memandangi ba itu bana kato inyo mandang kato rupo itu honde tuan ayah siratin kalau itu nang kato ayah gadiranti awak menurui kato tuan Hoko indak kato tuan yo indak juo ko iyo kato tuan yo juo aparenta baturuti kalau naik tiang gantungan biar mati tuan awak baduo mai biar mati awak badu coy itu bana kato inyo ndak guna to etong lamo abi hari baganti hari yo sadang dalam penjara basi tinggal inyo di sinan to japui upi gadiranti sadang manangi tangga rumah marato ate olah rumah lagadang
lamaratoyo oh teruma alarang atau gadiranti badas sobangana badan mama basap ayah jo mande ambon ado ibu do mama oh badan mama onde mama Hoinyo marang ato rato jungo aye matoda rei badang rei manangi nyopa ate rumah main bawa ya jomande nyotuane oh iya deula karajo mama karajo mama karajo mama oh ayah jomande mama kanaya sabone oh mama oh mama onde ala kasanang mama ati mama mama masap mande gadiranti duo jo bapak sekalian ambo marasai mama tinggal seorang oh mama oh mama oh pada mama masap ayah sayang juara oh lapian lah ayah jaman biarlah ranti mama kagantinya oh mama oh mama onde mama takui kagae apuang
merasai mande jo bapak gadiranti ulah parangai mama badan mama oh mama oh mama Inyo menangi ate rumah marato ate rumah gadang tadang aju dirang banyak kok nasib si gadiranti semanjak mandenyo lah diasap duo jo bapak badaninyo makan indah minum pun indah oh Tuane Oh minum indah makan pun indah baik tu nasib gadiranti salero nak namu makan ko aye nak lama lo nanti minum tekan ayah. Oh zaman tekan ayahnya jamandenyo baik tu kalau badaninyo mandak guna doktor bilang lamo nak guna dia tong lamo bana abi hari baganti hari nyo si upiak gadiranti tong mato ate rumah entong maratoknyo ate rumah menangis siang jo malam baik tu nasib gadiranti sedang menangi juo datanglah orang badat katan latibo orang sabala latibo tetangga dake rumah kadake upie gadiranti maka bake upiaknya gadiranti bakato orang badakatan nak kandung upiak gadiranti sabalun mande naik tiang gantungan sabalun diukun gantung bapikir banalah nak gadiranti sabalun mande kane gantung tarimo sajo lamaran urang nakkan wang tarimo sajo lamaran gahe apung-apung jan sampai di bantaju mohon kami kabake gadiranti ba itu bana katoenyo mandanga kato rupo itu menjawe upiak gadiranti onde dangan la dietek kok sabalun mande bagantuang le dapek ko mencalit mande mangecek jo mande awak
Baitu bana kato inyo kato sampai serupo itu onde nak kanduang gadiranti sabalun mande bagantung mangecek juaya dengan mande tentunya lai kakabuli kok lai barani datang kasinan ketampe gae apuang nak kanduang di malo indah te kabarani walau nyukum sekali badan awak walaupun cie penjaro datang kesinan barani Mandanga kato gadiranti lasanang hati diri ete kalau iyo nalai barani cali lamande gadiranti Ocali lamande nak gadiranti baitu kata badaninyo Omandanga kata rupo itu lasanang hati gadiranti rencana badan dirinya kamancali ayajom Kamancalia ya jamande coy itu badan dirinya indah to bilang lamu bana ndak guno dia tong lamu abi harinya baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti minggu di sinan kalau kau dipandang ala sepakan jodoh pakan Oba itu badan gadiranti barangke inyo dari rumah laki pakaian nyonanelo lalaki pakaian nyonanelo paida inyo dari rumah menuju tahanan gaya apuang-apuang Osato barangke nyo dari rumah nyo ayuna letong samo lanjui nyo ayuna langkah samo jarang baralo bulan tiak jari baralo geliang kapalo nyo bajalan taruiju
Inyo bajalan tarui juo dek lamo bakal lamuan panek dek lamo di bajalan sadang bajalan jalan juo nyoraga sajo gadiranti pajalanan ado banamo pajalanan sigan juo lulue Osarupo bayang-bayang Nabi Samui tapi jak tak namati Halu talajangnya tunggang mapatatigo Baitu bana di bajalan Sadang bajalan gadiranti Nyoca liek juo dirang kampung Jadi idaman na mudo-mudo Jadi tontonan di masyarakat Patui nyogai apung-apung Tagilo-gilo kagadiranti Saranca iko orang nanggadi Tuhan Saranca iko nyorang nanggadi patui nyogai apung-apung tagilo-gilo kabadanyo baitu kato badaninyo iyolah urang naman cali iyo jalan bertambah jauh juo panek dek lamola di bajalan Dek jauh besarang ampi Atando jalan lampi Agak di badan dirinya Yo agak di badan gadiranti Dek lamo lambek di bajalan Anggaran ado ampe jam jo 5 jam Sampai katampe gae apung-apung Batamu jo mama inyo iyo inyo bujang jilatang tuan Iyo inyo bujang jilatang baitu kalau ko dilie ndak guno toe tong lamo ndak paralu dibilang lamo bana Sato sampai nyo di sinan bakato upiek gadiranti onde mama dengan bana nanambo kaman cali mande nanambo kaman cali bapa Barizin mencali mande barizin mencali bapa ala kok sanang hati mama Mandanga katonyo arupo itu menjawe bujang jilatang tunggu sabanta dulu pie bolapor kagae apuang-apuang kok bulie katonyo bulie kok indah katonyo indah Mandanga kato rupo itu ala barangke bujang jilatang katampe gae apuang-apuang setola tibo dake gae sagae na sadang duduk bana Meminta ampun kagae apuang-apuang Onde yo gae apuang-apuang Ampun beribu kali ampun di bawah Tapak kaki di atas selo Kabasaran katori yang kato talompe Kato takui kato nak sampai nambana Kato bokaban Tumpak di badan gadiranti Iyo inyo anak malin sultan Nyo kandak mencalik bapaknyo Duo jo mande kandung inyo Mandanga kato rupo itu jawapan gae apuang-apuang Ko iyo nyo nak mencalik mande Nyo suruh mengecek jo badan nambo Ko tak namu pai ke rumah Ko tak naik ke rumah nangko Ko tak mengecek jo badan nambo Mencalik mande nak kadape
Mencari bapaknya ndak kabuli, baik itu kata gaya apung-apung mondonga kata itu di sinan bujang jilatang barang ke inyo sekali baralo bulan tik jari baralo yang kepala awak rong baga dalam kampung tapi baga awak gak bodoh. Tapi baga awak gak bodoh, ba itu inyo bujang jilatang indah to bilang-bilang lamo, ndak paralu dibilang lamo bana. Maalun saja bujang jilatang alala sampai dake kemana kandang alapi elo-elo. Kau ingin mencari mande, kau ingin mencari bapak turui lagai apuang-apuang naik lapi hati rumah minta lah izin ke badannya. Kota izin gaya apuang-apuang kok sempat indak nyobari izin mencari mandi ndak kadape mandang kato rupo itu jadi mama kato gadiranti barang ke upie gadiranti menuju gae ola apuang la apuang ndak lama inyo di bajalan sampai lau pia gadiranti kadake gae apuang ketampe gae apuang-apuang satanya tiba tampe gae ampun beribu gae kali ampun di bawah tapak kaki. Oh di atas selo kabasaran katori yang keton mata lompe keto takui keto nak sampai nambah nak keto mokab. Nambahna katonya bakaban tumpak di badan gae diri ambo tumpak di badan diri ambo nan datang ke tampe gae mencari ayah jomande yo sedang dalam tawanan ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu danga lepi gadiranti jan bagai gae juo betuan kacik lah bake ambo ko sempat memanggi gae juo ndak dape mencari mande tuan.
Onda dape doa mencali mande ba itu katonyo badannya gaya apuang-apuang de inyo upie gadiranti ingin bertamu jo ayanyo ingin bertau jo mandenyo aparenta baturi antuan kaci dengan bana barizin nambo mencali ayah duo jo mandekan dua ngambo mandanga katoco itu disinan kalau dipandang sanang hatinya gae apuang-apuang databado sanang di hati sanang bana di dalam hati oh sunyi di dalam kiro-kiro yok saju di dalam pemikiran ba itu badan gae apuang-apuang Tuhan. Ba itu gae apuang-apuang dak guna to etong lamo bana dak paralu dietong lamo disinan kalau dipandang la di barizin upie gadiranti mencali ayah jo mandenyo dipanggil bujang jilatang dangakan di bujang jilatang tolong iringkan gadiranti tunjuan katampe tahanan nyo mencali ayah jo mande ba itu katonyo gae apuang-apuang ala barangke gadiranti nyo iriangkan di bujang jilatang mama cilako gadiranti ba itu badan olah diri lainnya oh sadang berjalan nyoba duo ya lau pie gadiranti duo jo mama bujang jilatang ndak lamo lambe di jalan sampai lainnya kata oh sampai lainnya ketahanan setelah tibonyo deket tahanan nampak mande dengan bapak lah buto dipandangi kok mande lai masih mencali Omaimbau siga diranti onde mande serato ayah iko mana badan mande iko mana badan ayah mencali ayah kamari oh mencali ayah kamari ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu ala kato badan ayah iyo jo mande kanduang inyo honde nak kanduang gadiranti manga pulo bacali ayah manga pulo bacali mande ba itu kato badan inyo hodang pasan di badan ayah duo jo mande badaranti kok sempat ayah naik tiang gantuangan kok digantuang ayah jo mande hot tinggal daerah garabak data di maka tinggal samantaro asajan batamu jo gae apuang iyo duo jo bujang jilatang nae
kota paila kepagaruyuang yo caliek lah diek kanduang ayah nan tinggal di pagaruyuang tanyo di sinan na di ayah tanyo di sinan na diek badan ayah urang bitau kasadonyo banamo piek cantik mani Sultan muda namo suaminya baranak cieknya dulu laki-laki banamo pendekar sembah kotak pai kepagaruyung pado manatap di garabak data marasai beko Oh anak mande yo nak marasai beko anak bapak dialah mande nak nyomati biarlah bapak nak nyo hilang asa janika nak yo pagai apuang Tuhan Oh saja nikah juga apuang ba itu bana rupanya kato mande janji paci yona are jangan lupa dijanji dengan mande jangan lupa kato ayah Oh bila dapet kabaya naik tiang gantungan tinggal daerah garabak data di makapai boleh sajo asa jan batamu juga nyo tuma apuang duo joinyo bujang jilatang naik Dua joinyo bujang jilatang mandang kata rupa itu menangi opiek gadiranti onde ayah serato mande kotak tarimo laya lamaran gaya apuang yo ya Hopado marasai badan ayah biarlah badan gadiranti nikah jogai apuang ba itu bana kato inyo mandang kato rupo itu jawapan badan ayah duo jo mande badan inyo onde nak kanduang gadiranti nak paralu nak nikah jogai apuang yo nak Hot pakalang basa badan ayah tangguang ayah marasai biar mati ayah jomande asa nanggadina jani katuan Oh asa nanggadina janika menangi juo badan gadiranti mencali ayah jomandenyo tetan sebantu itu ibu hati ndak kamain ibu hati ndak tabado Oh ndak guna lo dietong lamo ndak paralu dietong lamo maalun ninyo gadiranti salasai mangecek jo mandenyo babali upie gadiranti Tuhan Babalik lau piak gadiranti kalau naninyo kababalik nak kanyo minta izin kagae apung babalik diam saja Ia sedang berjalan sama seorang ibu hati bukan kamain ayah mato olah darai badarai Ayah mato darai badarai mau jalabe ayah mato jatuh cie lah jatuh dua tekana perasaan mande tekana perasaan ayah sedang ditan bantu itu Tuhan
Oh, ndak guna lo totong lamu indak disiko di palamu. Dek lamu lambe di jalan sampai ke rumah Gadiranti marato tiba. Oh, maratok tibonyo ate rumah baik tu piak Gadiranti nak guna to etong lamo. O sadang maratok ate rumah badaso mama kandung ambo de ulah karajo mama ayah masuk dalam penjara di tanggang apuang Made ulayanya mempertahankan badan awak, dek mempertagak badan awak. Dialah mandi tetan di penjara, biarlah bapak kena asap matola pacak kaduonyo. Yo kok badan lah balu-balu indak nanelo cie juo duo jo mande kanduang awak ma Madu jo mande nyo akan duang awak baik tu bana upiak Gadiranti sedang maratok tengah rumah tadanga dirang kalil yang ibu hati ndak tabado. Ibonyo orang kulil yang rumah mandangan ratok Gadiranti. Tapi ba mangaban kalau nama mak Gadiranti nambah namo bujang jelatang duo jogai apung-apung orang kare di dalam kampung tan garundam gara gaji dipaik mato baragel yang ditakikkan yang baradangkang tan sapi jotan guntiang. Indak talok dimakan bantu, indak dimakan di malelo. Ba itu kare badani nyomai. Ba acaronyo awak akan menolong nyupiak Gadiranti kalau samo kita calik juo ndak ado sekare ayah Gadiranti ndak ado sekare badaninyo. Ndak talo ayahnya do dimakan basi, ndak dimakan di malelo. Yo kala bujang jelatang tibo lagai apuang-apuang nyobae jo cambui api. Yo putui lah kaki kaduonyo kini diasap di panjang aro Tuhan. Makini diasapnya di penjara jadi awak selaku tokoh masyarakat nan tinggal di dalam kampung menonton awak nan bisa sebab mama nama nanyanyo kamanakan mama bana nang kandak masap. Ba itu kato badaninyo di sinan kalau kok dipandang sadang maratok Gadiranti. Tinggal nupiak Gadiranti ma balai rajo kaulu balai di dalam lawi. Tinggal ninyo di sinan dolu
adiknya ayah siranti kita Toja puinyo adik dari ayah si gaderanti banamu upi cantik mani laki bagala sultan mudo. Yo anaknya pandai kasembah nanti tinggal di pagaru. Perasaan dia ndak lama lai sandi rumah malenggok-lenggok tonggak tua mandayu tonggak tua rumah menangi badannya tumanyo pasakutiko. O menangi upiak cantik mani yo kabake suaminya de tuan dengan bana ndak mencubo sekete juo mandayu tonggak bantu ikut tuan. Mandayu tonggaknya kasadonyo malenggo cando tonggak tuo menurut sejarah dari nini kok lacok tonggak Mandayu kok lacok tonggak malenggo. Ado dusana badan awak merasai di tanah rantau sensaro dibuai orang. Kalau menurut sejarah dahulunya itu tando-tando rumah gadang baik itu katonyo upiak cantik mani. Onde tuan dangakan bana nanawak takuikan ado bana iyolah mama badan awak nambah namu inyo tumanyo mama nambah bini di daerah Garabak data. Iyo kakak di badan ambo na mama pendeka sembah lain dah. Liau sansaro tuan lai liau indak marasai sabab daerahnya tuma Garabak datar itu kawasannya tuma kawasan kare urang penyamun jo parampo urang bagak banyak di sinan. Ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu baru menjawe sultan mudo onde dia kanduan cantik mani. Kalau iyo mama marasai tentu ada pesan ke kampung gak seorang orang bertanya juo. Mandanga kato rupo itu sinan menjawe nyupi cantik mani siap pulo magi pasan urang manggale kesinan indah ado kalau kanagari Garabak datau ndak lalu oto ndak lalu urang ke dalam pakai kudo tuan. Ya orang ke dalam pakai kudo ndak rami bantu kampung awak sudagar ndak ada belok sinan coy itu kato cantik mani itu saja diambo nantakana. Ado peninggalan dari nini iyo peninggalan nate rumah kari pusako nini muyang nantalata di tonggak tuonyo ambil di upiak cantik mani. Ko iyo sansaro mama ambo agi kabakari karamat coy itu kato badani nyonyo ambil kari karamat talata dangalam tonggak tuo tuan. Otalata dalamnya tonggak tuo coy itu kalau dipandangi di sinan karilanyo ambil
Satonyo ambil kari tadi, nyo sentak kari di sawong bakulit alang di udaro mengilik mengalimannya malatui sipatui tongga tak kajui badan diri nyo tandonyo mama. Hobasan sarupa O tando iyo mama sansaro tando iyo kakak marasai manangi upie cantik kok dikadiagi kak baka naknyo iyo kainyo pendekat sembana seorang tongga babeliong upik sinan si buyong sinan beko batobo jo lawan kare batamu lawanan santiang beko kok mati anak awak anak seorang nyo pendekat sembah tapaso bapelam Hajo Tapasonyo bapelam sajo bapelam kato dalam hati naninyo alala tahu manso kakaknyo basansaro manso kakaknyo lama rasai tapi mengece ndak barani takui magi kababa ke anak kok tahu pendekat sembah pendekat sembah nyo lain cepatnyo pendekat sembah lain tipe nyo kotak jo nang baga nyo ndak baca kak kotak jo nang kare nyo ndak balago ba itu pendekat sembah yo lah anak cantik mani yo lah anak sultan mudo tumpak daerah seketek tuyo nagari pagaruyung lum bisa manahan kaki pendekat sembah coy itu kare badan anak tuan. Kalau inyo pendekat sembah indak bagadang do gadang awak indak bakare kare awak kok kare boleh nyo takiek kok lunak boleh nyo sudu kok gadang tentu kanyo indak kabajolang kok tinggi indak kabalonja asa batamu lawan de inyo nyo soso nyo bae sajo. Ba itu pendekat sembah jarang lo takui ate duya coy itu anak badan inyo tuan. Sadang coy itu nyo ditinggan mabalam taranggo ate tanggo manyang taurai ate pintu yo salam ta'azim badan kito ali sakete tantang itu ali kau pie olaga di laranti alia kau pie gadiranti abiari baganti ari abiari baganti pakan sadang marato tangga rumah datanglah orang badakat tanak kandung upie gadiranti ala ko upie dapeka ala
kok nangga dina dapet kaba mandanga katoco itu onde dangan la diete atu te kaba nanti buah bana kaba dapet onde nak kanduang gadiranti menurut sejarah ditarimo laebo di dalam kampung canang lah mulai rangguan kalau nyoba pak gadiranti Oduo jo mande sekalian hari barisu diukun gantung iyo digae apuang-apuang duo jo inyo bujang jila atang na besu anak mande kadi ukun gantung duo jomba jo bapak sekalian nama ukun gae apuang-apuang itu bana katoi nyoba duo jo inyo bujang jilatang nama mak dari gadiranti mandanga kato rupo itu marato upiek gadiranti onde mande serato bapak mande jo bapak nanya tiang gantungan mande indah ado picayo bialawa nikah jo gae apuang-apuang asajan mande oh kanai gantung yo mande ba itu kato gadiranti tuan Oko iyo te barisu mande kadigantung iyo duo jo bapak awak mande digantung dengan ayah kama badan kekapai kok diuni nagari garabak data marase juo badan ambo iyo di mama kanduang ambo nambah namo bujang jilatang Hoco itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu jawaban badan ete onde nak kanduang gadiranti yona Hokot sempat ayah diukun gantung duo jo mande sekalian tinggal nagari garabak data pado matina Oh badan anggadina ba itu kato badan ete tuan Onde te dengan mana lain daba ate ambo mencari ayah memastikan iyo jo indahnya mansonyo ayah kadigantung duo jo mande badan ambo ba itu kato badan inyo Ho kato sampai ete mengece daba ado nak mencari ayah tapi pakai baju laki-laki pakai kupia di kapalo dan sampai nampak gadiranti iyo dinyo Ho bujang jilatang na Mandanga kato rupo itu lasana ngati gadiranti nyo ambil pakaian Onyo ambil pakaian ayah Satonyo ambil pakaian ayah Talata ditampek tidur kupia ayah Sekalian untuk dipakai hari besok mencari ayah naik tiang gantung Oh angan
mencali ayahnya naik tiang gantungan yonan malam semalam itu tinggalan upiak gadiranti balai rajo kaulu balai di dalam lawi tingganyo di sinan dolu orang di pagaruyung kita sabui. Hari tape pukul 2 balai malam sedang tekalo orang di rumah yo laupiak cantik manis serato jo sultan mudo cukui jo anak sekalian babuni segalo galo bunian bakulit alang di udaro malenggok pak setonggak tuo mandayu tonggak kasadonyo bantu kagampo rumah gadang jago lalalo kasadonyo tuan. Oh jagolah orangnya anak tigo jagolah upiak cantik manis serato jo sultan mudo cukui jo anak sekalian nambah namo pendekar sembah satu jago pendekar sembah bertanyo kaya dengan mande oh mande dengan bana serato jo ayam ikut tando-tando mande acok bana sandui malenggo acok bana tonggak bagoya aku mande nang katibu aku mande nang kadatang kaban lah kabake ambo mande nak jangan takut mande nak jangan ragu-ragu kok sempat iyo ado musibah datang kok jauh ambo nantian ba itu kato badaninyo kok kare mo caliak karenyo kok lunak mo caliak lunaknyo mande nan jangan takut agi kabake ambo mande. Oh tumpak di badan cantik mani yo mande pendekar sembah nambini si sultan mudo nyuando anjuo kau kana iyo indak batale jale ndak namu batarang-tarang onde nak kanduang pendekar sembah nam biaso nyona ayama mande nan tahu umanat tibo dari nini sampai ke nini ado umanat bake mande kok malenggo si sorma si tonggak tuo mandayu tonggak rumah nangko penyakit banyak nang katibo na penyakit banyak mana nang katibo na lain indak kakak datang ba itu kato gamba badaninyo iyo lainyo tu cantik mani mandanga kato rupo itu lasanang hati anaknyo nambah namo pendekar sembahnya ulang lalu babali satu bagolek pak dalam bilik mandayu tonggak babali dak namu lang halo oh pendekar la sembah Namuati dua pendekar sembah bajago saja sampai siang. Oh penyakit aloko nang kadatang cuy ko kato hati penyakit alo nang katibo cuy ko banyak tando-tando
Odisinan kalau kau dipandang maalun pendeka sembah sedang bamanuang manuang juo bamanuang duduk sama seorang mato ndak namu di bawah lalu bunyi-bunyian bajadi-jadi kok cacak cece-cecean alang bakulit di udara ba itu bunyi-bunyian dak namu lalu do pandeka sembah mandela tahu jo bapaknya Tuhan. Mandela tahu jo bapaknya mansonyo mama pendeka sembah mungkin di dalam bersensaro sensaro gadang koma badan mama ba itu kato badan mande duo jo inyo badan bapak Magi kabakana awak takwi male magi tahu kapan dekat sembah kok dia gi kabak kapan dekat sembah beko barangke badan ninyo bunan ninyo pai sendirian nantakana di badan mande nantakana di badan bapak awak seorang lawan kok banyak beko kok malang pendekat sembah kok pendek umur pendekat sembah anak seorang 80 Tuhan. Anak seorang lakaman hingga pulau itu de inyo nantakana mangko indah dia tahu mangko indah dia kabar oh indah guno dibilang lamu la para lu dietong lamu mande tetap jo dalam dili namande ala la tahu masuk kakaknya basensaro nama mak pendekat sembah ba itu badan dirinya tumpainyo pendekat sembah naninyo bapikir juo duduk bamanuangnya dalam bilik ko iyo karamat rumah gadang agi tahu di badan ambo agi kabar ke badan ambo penyakit apa nak tibo abana penyakit datang ba itu kato badan inyo mandang ama kato sama seorang ndak ado magi tahu ndak ado magi aba-aba kiasan ndak nanti bonyo ulang sekali lagi katonyo mande jo bapak ambo rumah ko rumah lamo bana rumah karamat dari nini turunkan ini ba itu kato badan ninyo ko iyo karamat nini ambo agi tahu ga kabadan ambo musibah ponyo nang kadatang penyakit apo nang katibo ko iyo penyakit kare mandayu la rumah cie lai bagoya la tonga nantu ko ba itu kato badan ninyo tapi kok indah ada penyakit jangan bagoyak-goyak juo ba itu kato badan ninyo ndak ada rumah bagoyak indah basayu eto enggak tuo Tuhan. Ndak namandayu doa tonggak tuo an yang bunyi-bunyian kesadonyo nanalang indak bakulit tepana badan dirinya lamo tamanuang sama seorang abana lako nanti bola di kaban bantu itu penyakit apa nang kadatang dak ado tonggak mandayu ba itu kato hati pendekat sembah kato mande penyakit tibo
Di sinanyo ulang mengecek balik ko iyo karamat nini ambo kalau karamat rumah nangko rumah pusako nini moyang ko ado kadapek malu atau musibahnya nan latibo atau panjaro di tanah rantau atau nyodape kecelakaan lagi tahu kabadan nambo ba itu kato badan inyo kato sampai sabantu itu bakulit alang di udaro bakulit alang di udaro baceceyan caca di paran mandayu sekali tonggak tuo baroan rumah nang gadang di sinan ninyo kabakato berarti ada orang sensaro iyo di bagian keluarga ambo di sinan kalua pandai kasembanyo imbau mande babalie o mande dang akan bana kalua mande da ulu kalua mande jo bapa ambo para luka mangece ba itu kato badaninyo mandanga kato co itu kalua mande jo bapa Satu kalua mande jo bapa satu nyuala mande kalua duo jo bapa badaninyo nak kanduang pandai kasemba bana mande bapa ye duo jo bapa sekalian hari ampie para siang na mande baimbau juo Bao lala lo le nak kato mande kato sampai nyo mangecek danga di mande lo elok duo jo bapa badan ambo bari ampun ambo mangecek ampun bari kali ampun di bawah tapak kaki di hati selo kabasaran kato riang kato talompe kato takui kato ndak sampai nambana kato bakaban Bakali-kali nyoa tonggak bagoya Bakali-kali rumah mandayu Buni-bunian coy tujuh Tadi ambo jago di bilik Duduklah ambo sorang-sorang Mangecek badan diri ambo Ko iyo karamat nini ambo Kalau karamat rumah gadang Ko iyo ado penyakit nang katibo Kasebaran gadang nang kadatang mandayu Lah si tonggak tuo babuni lalang di udaro Ba itu kato badan ambo Kato sampai nyo sambo manyabui Ndak nambah bunyi cie juo Nantongga indak mandayu Indak baroyak rumah gadang Diam sabantu nyo kesadonyo Tananglah rumah di dangan Awak ulang mande sekali lagi Ado ko musibahnya na di tanah rantau Ado ko kami dapat malu Atau nyo ado musibah datang Ko iyo musibah datang Atau nyo ka dapat malu Keluarga di hati rumah Mandayu lah setonggak tuo Malenggok lah si rumah gadang Kato sampai tonggak mandayu Malenggok rumah gadang nangko Bakulit alang di udaro Baceceyan cacak di paran Lain dak mamak lah oh mande Olah basan saroi Oleh nak mama basan saroba itu kato badaninyo Mandanga kato rupo itu manjawe ayah jo mandela ado mama basan saro
Oh indah mama do dapet musibah ba itu kato badan mande mandanga kato coy itu o mande sarato bapak lain dak mande baduto lain dak bapak bacalie o babohong ka badan ambo batu to mande jo bapak ambo indak picayo lain mande. O kata sampai nyawa mande menjawab upiak cantik mani duo jo bapak badan inyo nak kandung pada kasembah ndak mungkin lo mande baduto kok sansaro mama dirantau ndak mungkin ndak kadiage tahu pastinya mande age kaba. Ndak mungkin mama dona dipalape seorang tu kakak badan mande mangaloi ndak kadiage tahu gunonyo badan gadang cuy ko pencabui maluna badan mama tuan. O pencabui malu nak badan mama coy itu kato badan mande mandanga kato rupo itu. O laksana hati pandai kasembana nari badarang siang dak lamo kita bilangkanlah pagi candonyo hari nam pagi sepagi itu tumpainyo pandai kasembah perasaan dak lama lai darah dado tersiro indah na lama cie ju. Bajalan ninyo sama seorang sadang bajalan sama seorang nyo ndak tahu dibantu mama cuma nado bayangan tibo sarupo mama inyo bana datang ke badan pendeka sembah sabantu mama inyo bana bapikir panjang pendeka sembah oh iko ndak mama badan ambo sabantu inyo tagak di muko sabantu bana jo mama sarupo jo mande ambo jani konda mama badan ambo namande baduto juo ba itu kato dalam hati. Tapi awak male menjawe kato mande didanga dulu baritonyo ko iyo katahuan mama sansaro awak berangi ayah jo mande ba itu kato o pandeka la awak berangi ayah jo mande ba itu kato pendeka sembah inyo bajalan sama seorang duduk jo kawan sama gadang. Duduk jo kawan sama gadang awak nasadang duduk coy itu dulu lainnya bagalak-galak dulunya sangat gembira bana gembira iyo pa iyo. Oh tapi kini duduk jo kawan dak pandai mengecek banyak kawan letakui kesadonyo
O kawan betakui nyoa kasadonyo yo takui kapandeka semba beko awak mangecek juo kok sempat awak salah kecek mamane pandeka semba mambuek karajo badan awak. Ba itu kato badaninyo di sinan kalau kau dipandang dak guno kita bilang lamo dak paralu dietong lamo. Di sinan badan dirinya agak di badannya inyo tadi sadang de inyo pandeka sembah sadangnya duduk juo. Yo awak nan sudang duduk bana taraso lita pandeka sembah lita iyo mato mangantuk takalo pandeka sembah Tuhan. Otak kalau pandeka sembah awak tak kalau dipandangi satu tak kalau nyo badaninyo duduk tak kalau di palanta ba itu pandeka sembah. Yo awak tak kalau mimpi tibo ala mimpi badaninyo raso datang mama kontanyo yo kakak di badan mande. Raso mangece elo onde nak kandung pandeka sembah o iko ko mama pandeka sembah nambah bini di daerah garabak data baranak cie parampuan banamu piek gadiranti. Ba itu kato badaninyo japui mama nak kagarabak data japui an malu badan mama hari kini mama digantung kanayek tiang gantungan gadirati kadiambil orang ba itu kato mimpinya. Ko iyo bagak kamanakan mama ko iyo santiang bang pandeka sembah lapatui maluang japui kan malu na olah badan lama ma O japui kan malu badan nama ba itu kato inyo. O mimpi sampai nyo tasinta takana pulo taman wang inyo pandeka sembah. O sadang bamanuang pandeka sembah sadang bamanuang juo. O ndak guno to bilang lamo ndak paralu dibilang lamo banaga sajo pandeka sembah babalik pulang tempe mah. Ande ma balik pulang nyoa tempe mandi satu mara jalan balik nyoa yun letang samo lanjui nyoa yun langkah samo jarang baralo gulantik jari baralo geliang kepalo. Inyo bajalan sama seorang panek dek lamula di bajalan kain cawa panjang sembilan laput talionyo di barando panek dek lamula di bajalan jauh bertambah hampir juo.
Apa tanda kini lampian nampaklah rumah gadang mandi, rumah pusaka nenek moyang satu tiba di labu rumah baca assalamualaikum. Manjawe mande jo bapa, Waalaikumsalam kata mande duo jo bapa. Badaninyo alala naik pandai kasemba, satu naik pandai kasemba, mangecek kaya jo mandenyo. Ala kato kaya jo mande, onde ayat serato mande. Tadi ambo bermain-main, duduk jo kawan samo gadang. Sadang duduk awak takalo, takalo badan awak takalo mimpi tibo. Yo ala mimpi badan ambo, raso datang mama kambo. Yo kakak di badan mande, sarupo bana jo badan mande. Nyo tinggal di garabak data, baranak cie parampuan. Bana mau piek gadirati. Iyo kok itu mande anak mama, mandanga kato rupo itu onde nak kanduang danga bana. Taruh ikan nak carito mimpi, baa carito mimpi, kok rati namonyo banyak. Di sinan kalau kok dipandang dak guno to etong lamo, onde mande dengan bana. Na mimpi datang kambo, raso datang mama kambo. Ala kato mama, onde nak kanduang kamaneka semba, ko iyo lagadang ang paneka semba. Lapatui malu buyong japui, mama tinggal di garabak data, kanai tiang gantuangan. Hari kini mama kadi gantung, capek lah japui badan mama. Ko iyo pandekang kata orang, ko iyo ang tasabui baga. Lah japui lah nae balu mama, lapatui balik ang capui anak lapatui balik ang cabuian. Mandanga kato coy itu, onde nak kanduang nak pandeka semba. Ko itu nangkang kaban, ko tapi memang yo tapi ndak mangecek mama ke badan nang dak konyo sabuian namo di badan mama. Indah kok mama menyabui anakmu, sarato namo bininyo, kok namo anaknya memang batu. Anta mimpi pemenan lalu na anta mimpi nak pemenan lalu. Mandanga katoco itu tamanuang pendeka semba. Kok namo mama yo ndak nyokaban, namo bini nyo indak lo nyokaban. Na nyokaban namo anak nyo banamo upiek gadiranti. Yo sadang nyuangan nyua di pana digae apuang-apuang, nyuasap di mama sakutiko. Nambah namo bujang jilatang, rang baga di dalam kampung, urang kare dalam nagari. Yo itu bana kato mama, kok manurui jalur mimpi. Memang yo tape mimpi pandeka semba, tapi mandenyo mangelak juo Tuhan. Nak kanduang pendeka semba, jani tulung ambil pusing. Kok datang jo mimpi sekali lagi, mande agi izin nang barangke. Pailah nak badan nang mencalik mama, barangke lah kanagari garabak data. Tapi sekadar mimpi siang hari, sabada ululah nak kanduang pandeka la semba